Kapire mimi coronavirus mare COVID-19 abu pen ajok kedam tang theory ni pha engkora por coronavirus made covid avur pen ajok kedam tang theory ni pa engkora por ni pen India angkang pi phasa lockdown phat pon den la so lockdown phat pon den pini bangke jangmi ingkoi jangmi ni pa ingkoi an nang le ta la so India lockdown phat pon pen la so kaprek hawar along stami mate la so coronavirus made covid-19 avur la so kilong le adim pen kang pu pon asap sap kang pu pon mate la so kangkir mate la so asai pangkar pon dek pon la so dak spini ni tum dak ni phurong supi angkang lo stani tum dak ka ni tum kar bilong ribir tap ni tum ke humri nang thek dong lo la so ne humri lo pedang an la dak gari motor hem kong long so ke cheleng phundu la pen khulat ihum huni ka pu pan de la so pinik so kangkir ke pangkar pon ajok pen penang an la dak rat tum di phurong supi along hithi khulat ke bang phat pedang an ke chito dum lo la pu ki ton ke lang atum pen stame la so pu thak pen penang an ala tum ardi ki pipon thek bon long lo mo hem kong long so long jong se bhani ke thap do pang ta alang ni tum la so puthak alang ni khang nun si motor khang nun si alang ni tum karju pater tok asai padu pon lo la so long chot tak lelang la dak mas ke chek chi phung phedet pu office la so long alang tum dak ki khang alang tum karju pa chek sok non itum thek pon long bom lo non itum thek pon long bom la dak stame dak ki ton ke lang alang li tum pen la so puthak alang li tum non lang pon bom lo la so alang pon pen no li tum thek pon lo la pu li tum thek pon long lo la dak stame alang li tum keton ke lang atum pen hem kong long ke vek atum phan alang tum khang dun sila subu thak alang ni tum bujar ke bang mate hithi kulat ke bang alang ni tum kedang sot kelimba ke lang mala subu thak alang ni tum non karju pon padu pon bom lo la subu thak penang an ili karbi atum stem ke cherok tok ke do kenang sola so avur ben phelo je bhan la sipili tum karbi long ribe ta pela dak difu hithi mate rong supi along ni tum na khobi ni tum ke thek long pon ateng ko dang te penang an rat atum ke bang ki dam du lancho tak lelang lapu gari motor stamai penang ke sang plan thek bon long lo la so ke bang ke dam atum hem kong long so tum fan stamai ladak ki ton ke lang made police atum pen stamai la so putha alang litum karju beter tok do hem pen hong na ke bar mate dak hithi kula long ke bang lang tu gupis akinang sot la so putha atum karju pe do pon bom lo la so putha pen penang an ladak ton ke lang tum se r6 zit asai tum ke deng pon padu Dari ya kau lagi ya